Cas niam yau tib si yog leej twg li os Kab Zuag? Niam yau ces tseem yog Paj Xia xwb os, nws txhob txwm los rhuav lub neej xwb. Tsam no ces kuv tsis tshuav leej twg li os, kuv tsis txhom neeg nyob li os. Looj, xav quaj, koj tsis txhob ua dog dig zoo li no lawm, tsam luag tej chaw saib tsis taus koj. Looj, koj tsis txhob haus dej haus cawv zoo li no lawm, kav tsij tswj koj tus keeb khov kho, txawm hais tias niam yau tsis yuav koj los kav tsij mus xyaum ua tug neeg zoo, nim hnov koj lub neej thiaj li zoo. Kuv hais li no rau koj xwb, kuv mus lawm. Kab Zuag, koj paub tias kuv nco koj li Kab Zuag. Kab Zuag, thov koj rov qab mus nrog kuv nyob Kab Zuag. Nplooj, tso kuv, koj tso los kuv, tsam luag teb luag tshaj tuaj pom ces luag haj saib tsis taus wb os. Kab Zuag, vim ua cas koj thiaj ntseeg kuv Kab Zuag? Nplooj, koj txhob xav tsis ntau, kuv muaj hauj lwm ces kuv mus lawm, saib tsis koj tus kheej kom zoo na. Kab Zuag, Kab Zuag, Kab Zuag. Npaj cas kuv tus me ntxhais Paj Xia mus qhov twg tsis los pab kuv cheb tsev li ne? Yog tseem muaj dab tsi no tej nrad thiab lauj. Npaj cas ho zaum tib tug neeg ntsoov ntsoov tod ne, yog ua cas thiab os? Cas nyob tej tug neeg ntsoov ntawm ntawd li, sim neej saib yog ua cas thiab lauj. Me ntxhais, koj mus kev nyob sab tsis, koj yuav tuaj zaum tib tug neeg xob pus tom no chim chim ho kua muag nrog zig koj na. Niam, txhob nug ntau, nyuaj nyuaj siab li tsis xav lus dab twg li os. Ab, me ntxhais, nyuaj sab tsis los kuj tham qhia rau kuv mog, kuv twb yog koj niam ne. Muaj dab tsi nyuaj siab es tsam tsis qhia thiab es tsam zais siab thiab es leej twg yuav pab koj na. Ho yog niam qhia koj los xyov koj pab puas tau kuv li os. Ab, txhob hais li koj mas me ntxhais, muaj dab tsi kav tsij qhia kiag los mas. Niam, koj tus dab laug tus tub ntawd twb muaj hluas nkauj zoo los nws ces lam tuaj dag kuv xwb os. Ab, me ntxhais, nyaj tsis muaj li koj hais ko pom. Ob hnub ntawm ib neb twb sib nyiam, neb twb ua ke mus ua si ne, cas tseem hais koj na tsam no na. Tej zaum nyaj yuav tsis tau muaj thiab, txhob chim chim os. Ho yog niam tsis paub li os, tab sis nws hais li ntawd rau kuv xwb os. Ho yog me ntxhais, txhob poob siab os, tej zaum nyaj nws tsis muaj li os. Tab sis mas tsam ntsis tej zaum ho muaj neeg qhia txog ntawm koj rau nws, nws thiaj li hais li ntawd rau koj ne. Niam, yeej tsis paub li os, qhov koj na. Me ntxhais, xyov li os, cas tsis paub txog hais tias yav tag los cia koj mus yuav niag tub nplooj ntawd los, cas koj lub neej ho tsis kawg thiab, tsam no koj yuav mus pib koj lub neej los cas zoo nkaus li ho nyuaj luaj li os me ntxhais. Tsis paub xyov yuav ua cas li os. Xyov li os niam, kuv twb xav tias yav tag los kuv ua kom kuv yeej ntsej muag ntsuag ntawm no, tab sis tsam no ces kuv yog tus nyuaj tshaj ntsej muag ntsuag ntawd niam. Yog mas me ntxhais, xyov cas twb xav tias wb ua kom yeej kiag koj thiaj tau lub neej zoo ua no los, cas zoo li koj lub neej tseem nyuaj tshaj niag tsov tom ntsuag ntawm lub thiab, tsis paub hais li os. Kav liam, tsis txhob maj xav ntau, txawm tias dab laug tus tub ntawd tsis kam yuav koj los yeej tseem tshuav hluas nraug coob tshuav ntau, es mam li mus nrhiav dua mam li yuav dua. Kav liam, txhob maj xav ntau na, es los wb mus hauv tsev yuav mus ua tshais noj thiab. Niam, koj kav tsij mus hauv tsev ntej, kawg kuv mam los pab los. Li ntawd mas txhob maj xav ntau thiab, tsis nyuaj siab na, es los tsev os. Ab, cas yuav nyuaj siab tag npaum no li os. Cas leej twg tseem qhia xais thiab lauj. Yeej yog Kab Ntsais xwb mas Kab Ntsais thiaj paub kuv lub neej, cia kuv mam mus nug Kab Ntsais tso. Ab, twb ntev no es cas Kab Ntsais tsis txawj tuaj ne, tsis paub tias kuv nyuaj siab li no cas. Ub, xyov kuv tuaj ntsib xyov tsis no ne, ua cas tsis ntsib pem tsev xwb, tuaj ntsib tsis pem no ne. Xis, koj muaj tsi hais kuv, cas koj tsis hais pem tsev xwb, koj tuaj hais tsis pem no na? Kab Ntsais, twb yog tias kuv muaj peb lus xav nrog koj tham xwb os. Los muaj tsi ces hais los mas. Kab Ntsais, kuv xav nug koj tias koj puas tau qhia rau Xais tias kuv mus yuav txiv ib zaug na? Xis, kuv tsis tau hais a, es nws twb nrog nej nyob xwb ne, ua cas hais li koj mas, kuv twb tsis paub. Kab Ntsais, tau kuv hais li ntawd rau koj los qhov kuv mus yuav txiv no tsuas muaj koj thiab kuv niam peb paub xwb na. Xis, koj hais tsis peb na, kuv yeej tsis tau qhia nws li os, vim rau qhov tias nws thiab kuv twb tsis tau sib pom li na, es yuav cas qhia tau li cas rau nws na. Kab Ntsais, yog koj tsis qhia leej twg yuav qhia na, tsuas muab koj thiab kuv niam peb paub xwb ne. Xis, wb yog phooj ywg zoo npaum no na, kuv yeej tsis lam qhia tej ko rau nws li os. Kab Ntsais, wb ua phooj ywg zoo no na, koj tsis txhob dag kuv, yog tias koj nyiam nyiam Xais no ces koj li qhia rau kuv xwb mas, tsis tas koj yuav mus hais ntawd rau Xais li os. Xis, kuv tsis tau qhia li os, ntshe muab lwm tus qhia xwb os, kuv tsis tau qhia li na. Kab Ntsais, tej no tsis yog koj qhia, leej twg yuav qhia na, koj puas paub tias kuv mob siab npaum cas na, Xais hais li ntawd rau kuv na. Kuv tsis tau qhia tiag li os Xis, yog tias kuv qhia Xais na es kuv pab koj ua tsi na, kuv twb pab koj txog txij no koj tseem hais ko thiab los. Kab Ntsais, tau kuv hais no rau koj na, tsuas muab koj thiab kuv xwb na thiaj li paub tej teeb meem no na. Kab Ntsais, kuv yeej tsis paub thiab, ib tsam ces koj dhau kiag ntawm kuv mus rau tom ntej ces koj yeej yuav rhuav kuv xwb os. Xis, wb yog phooj ywg zoo npaum no na, kuv tsis muaj lub siab xav tias yuav ua li koj li os, yog li koj hais li koj es txhais tau tias txhua yam no ces yog tim kuv no los? Yog mas Kab Ntsais, txhua tsav txhua yam no twb yog koj lub tswv yim xwb ne. Xis, txhua tsav txhua yam no twb yog kuv ua txhawm koj xwb, koj tseem tias yog tim kuv thiab, yog ntawd ces txij no tawm tsis tau phooj ywg li os. Kab Ntsais, yog tias hnub no koj yuav txiav kev phooj ywg na, txiav los kuj txiav xwb mas. Ib tug phooj ywg ntxim siab li koj ces kuv tsis ntshaw phooj ywg nrog thiab. Xis, ua ntej koj cov lus koj yuav hais no koj twb xav zoo los? Kab Ntsais, kuv ces yeej xav zoo os. Yog li ntawd ces txhua yam kuv pab koj tsis muaj nqis ces txij no tawm tsis tau phooj ywg lawm. Tej phooj ywg no cas yus twb pab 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 los tseem hais tias yus siab phem thiab. Tej phooj ywg no ces tsis tau phooj ywg li os. Kab Ntsais, phooj ywg ntxim siab li koj ces txawm tsis ua phooj ywg nrog kuv los kuv yeej tsis ua phooj ywg nrog koj thiab. Peb hnub no niam tus me tub loj loj lawm, loj muab plhu li. Ab me tub, ua cas tsis muaj zog ua, niam peb ua zog thiaj tau me ntsis nyiaj los yuav khaub ncaws rau nws hnav, peb hnub no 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 lawm na. Tau noj tes mas. Kab Zuag, no no cas koj tsis coj me tub mus nyob peb yaum tsev na, cas tej me tub tau koj tho? Tub, twb yog kuv xav tias no no lawm, wb los tsis muaj nyiaj thiab, kuv xav tias yog muaj zog ua ces wb mus ua zog thiaj tau me ntsis nyiaj los yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav na ha. Kab Zuag, lub caij no tsis muaj zog ua lawm os. Lam tsis nyob twj ywm tsev ob hnub yog muaj zog ua los kuv mam mus ua zog xwb mas. Ua ntawd mas tub, yog tias muaj zog qhov twg ua ces kav tsij mus ua zog es thiaj tau nyiaj rau me tub peb siv os. Li ntawd mas pais coj me tub mus hauv tsev cas no no. Ua li ntawd mas. Ua koj cas sav? Nkaus niag nraim zoo yam nplooj sab. Tej zaum tsis yog tej nplooj, tej nplooj ntxim tsis kawg nyiaj ntawd na. Pais tas. Kab Zuag, puas yog koj Kab Zuag? Tej nplooj yog koj los? Kab Zuag, puas yog koj Kab Zuag? Tej nplooj yog wb koj, ua cas koj zoo li koj tas li na? Koj tsis paub thiab los? Twb yog vim koj, koj txeeb Kab Zuag ntawm kuv thiaj zoo no tag los mas tsis muaj. Tej nplooj, ntawm Kab Zuag ne yav tas los xwb, cov muaj koj tus kheej tuaj txiv no. Ntsej muag, yav tag los koj yuav koj tsis tau tham ne, yog vim cas koj tseem yuav kuv poj niam thiab? Kab Zuag, muab kuv los rau kuv. Nplooj, txhob ua li koj, txhob ua li koj. Nplooj, txhob ua li koj na, ntawm no yog kuv poj niam na, tsis yog koj poj niam na. Cov koj txawm tias kuv tsis txaus siab rau koj na. Ntsej muag, koj paub tias koj txeeb kuv poj niam yuav xwb koj tseem hais li koj thiab los? Nplooj, yog hais tias koj hlub tus me nyuam tiag ces koj tsis txhob tuaj rhuav tshem kuv lub neej zoo li no ntxiv lawm. Tub, mus wb mus. Ua cas tshav ntuj kub tag npaum li os. Ab Nplooj, ua cas tam sim no koj cia li los ua ib tug neeg zoo li no lawm? Nplooj, Nplooj, sawv na, koj pw tsi no? Nplooj, koj puas hnov na Nplooj, koj puas hnov na? Sawv na Nplooj, koj puas hnov na Nplooj? Nplooj, sawv na. Ua cas koj tsis ua ib tug neeg zoo li no na? Txhob li no kuv siab tsis kheev Nplooj. Nplooj, koj puas hnov na Nplooj? Txhob li no kuv siab tsis kheev na Nplooj, koj puas hnov? Nplooj, sawv na, txhob pw no kuv txhawj txog koj li os Nplooj, sawv na. Kab Zuag, yog koj los? Kab Zuag, yog koj los? Yog kuv npau suav los yog tiag? Nplooj, yog kuv kawg los mas, ua cas koj tuaj pw zoo li no na? Kab Zuag, koj paub tias txij hnub tsis muaj koj ces kuv tsis xav ua neeg nyob li os Kab Zuag. Nplooj, sawv, txhob pw zoo li no. Nplooj, ua cas koj tuaj nyob zoo li no? Ua cas niam yau tsis hlub koj li os Nplooj? Kab Zuag, twb yog tias kuv nco koj kuv thiaj zoo li no xwb os Kab Zuag. Nplooj, kuv yeej paub tias wb los nroog teb no koj tsis muaj leej twg li os, tab sis mas koj txhob coj zoo li no lawm, tsam koj mus nto qhov twg tsis muaj leej twg pom koj lawv ho ua phem rau koj. Kab Zuag, kuv yeej paub tias tsuas muaj koj ib leeg thiaj hlub kuv xwb os. Yog tias yav tag los kuv lam mloog koj ces twb tsis zoo li no li os. Nplooj, xav quaj. Cas ib sij huam xwb wb lub neej tsis zoo li no tas lawm. Kuv lawm Kab Zuag, txawm li cas los kuv tsuas thov kom luag hlub koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Nplooj, koj tsis mus hloov koj tus kheej mus ua ib tug neeg zoo es luag tej luag chaw thiaj saib taus koj. Ntawm kuv ces kuv twb muaj kuv lub neej lawm, ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, yuav hlub tsis tau koj yav tag los lawm. Txij no tod ces kav tsij hloov koj tus kheej na. Ua li mas Kab Zuag, txij no tod ces kuv mam li mus ua neeg zoo xwb. Ua li ntawd Nplooj, ces kuv hais koj li no xwb, kuv mus lawm. Ua li mas tsuas thov kom luag hlub koj xwb os Kab Zuag. Kab Zuag, tsuas thov kom luag hlub koj tab sis xwb os Kab Zuag. Kab Zuag, kuv nyob rooj teb no los twb tsis muaj koj nrog kuv nyob lawm, ntshe kuv ua ib siab rov qab mus nrog kuv niam nyob pem zos lawm xwb. Kab Zuag, kuv thov txim os, tsis yog kuv coj koj tuaj pov rooj teb no, kuv tsis tau tuaj ua txiv rau koj ces kuv txaj muag kuv tsis paub nyob rooj teb no li lawm, ces ntshe kuv tau tso koj nyob ib leeg os. Kab Zuag, txawm tias kuv mus lawm los tsuas thov kom luag hlub koj thiab koj hlub kuv tus me tub xwb os. Nyob zoo os Kab Zuag, tus neeg kuv hlub thiab nco. Kuv xav qhia koj paub tias koj yog tus neeg kuv hlub thiab nco tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej no. Tiam no kuv ua tsis tau ib tug zoo txiv rau koj, ces ntshe kuv ua ib siab rov qab mus tsev lawm. Koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo na. Thiab kuv xav thov ib lo hais tias yog hais tias koj xyeej no ces thov koj pab coj kuv tus me tub es tuaj saib kuv ib muag zaum kawg ua ntej kuv rov qab mus tsev os. Koj niam, me tub nej yuav mus tsi na? Tub, kuv coj kuv tus me tub mus taj laj ib pliag mam li los. Koj niam, yog me tub nej mus taj laj ces kuv nrog nej mus thiab mas. Tub, hlob lawv twb ua nqaij noj, koj tas koj tsis nyob lawv twb hais rau kuv, koj kuj mus pab lawv ua hauj lwm los mas es wb mam li mus ub xwb. Yog li ntawd ces kuv mus ua hauj lwm ntawd. Ntawd koj mam mus na. Me ntxhais, xav quaj, wb mus tom nws pog seb nws pog hais dab tsi rau nws os. Tsam nws pog mus tom nws pog lawm nws tsis pom nws pog lawm os. Cas Kab Zuag tsis tau tuaj ne? Kab Zuag, neb tsis tuaj tsam nplej tsheb loj ces kuv mus lawm neb tsis pom kuv. Kab Zuag, li cas ntshe kuv los tos kom pom neb niam tub ib muag tso kuv mam li rov qab mus. Kab Zuag, koj twb tuaj los? Aw, wb twb tuaj los Nplooj. Kab Zuag, cas puas nco neb niam tub luaj li os? Kuv xav tias ntshe sim neej no kuv tsis tau ntsib neb ntxiv li lawm. Nplooj, ua cas koj hais li ko na, koj yuav mus nyob qhov twg os? Kab Zuag, npaj kuv tus los seb tso. Kab Zuag, kuv rov qab mus nrog kuv niam nyob lawm. Los Nplooj, yog tias koj yuav mus nrog niam thiab txiv neej nyob ces kav tsij mus, tsam niag laus laus lawm, niag ua tsis tau hauj lwm lawm, kav tsij mus nrog niag ua hauj lwm mus pab niag os. Kab Zuag, neb niam tub puas kam nrog kuv mus? Nplooj, txhua yam nws tsis zoo li lub siab xav lawm. Kab Zuag, txhua yam no tim kuv xwb os. Yog tias kuv mus lawm ntshe kuv nco neb niam tub heev li os. Nplooj, kav tsij mus ua rau niam thiab txiv nkawd noj. Yav tag los koj nrog kuv khiav los niam thiab txiv niag twb tu tu siab lawm. Niag twb tag tag kev cia siab los, koj mus lawm ces txhob coj yam qub na. Ua li mas Kab Zuag, koj nyob ces tuaj rau siab tua kuv tus tub thiab, hnub kuv rov qab tuaj tos nws os. Ua li ntawd Nplooj, yog tias niam hnub nws loj, koj xav tias nws yog koj roj koj ntshav ces koj mam li tuaj tos nws os. Yog tias koj xav tias tsis yog koj roj koj ntshav ces koj tsis tuaj tos nws los kav liam, nws mam li nrog kuv nyob. Kab Zuag, tsis tau hais li koj, kuv yeej paub tias nws yog kuv tus thiab nws yog ib tug tub ncaj, lwm hnub xyov nws txiv tsis kam nta nws os, lwm hnub kuv mam rov qab tuaj tos nws xwb os. Ua li ntawd Nplooj, ces koj mam mus tsam lig koj es muab me nyuam rau kuv. Kab Zuag, nyob ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab hlub kuv tus me tub na. Ua li ntawd mas Nplooj, ces mam mus zoo koj. Kab Zuag, yog tias zoo li siab xav ces xav cia li nrog kuv mus xwb os. Kab Zuag, es muab qhov nyiaj no rau koj, koj nqa yuav khaub ncaws rau kuv tus me tub ib nqa. Kav liam Nplooj, koj twb tsis muaj nyiaj ces kav tsij nqa rau koj. Kab Zuag, kav tsij tso, wb ua ib sim niam txiv nyob kuv twb tsis tau muab qhov nyiaj rau koj li os. Kab Zuag, kuv mus zaum no xyov kuv puas tau tuaj ntsib neb ntxiv lawm, thiab tsis paub xyov thaum twg mam rov qab tau tuaj. Ua li ntawd Nplooj, kav tsij mus tsam lig lig rau koj lawm. Kab Zuag, kuv tuaj pab koj ib zaug zaum kawg Kab Zuag. Yog wb tsis xav sib yuav lawm ces ua siab los muag ntawm niam tes, los tuav cwj me sau wb lub npe. Faib ob txoj kev nyias tau nyias mus.